Chayaykamu, Rimarininchi, informativo regional. Uyariway sapapunchaw kay orata, kay wayra wasintakama, yatana kaq kamachikuynintakama. Kaypi mirimasun tukuyrikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Peru suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas, imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata, uyariwanaykichikpa. Tarcisio Quispe, willarimusunkichik, chaynaqa hayakamuy, willakamuway, utaq asuykamuy rimarinata. Amasua Malulia Magelia Madagla Tajiba Juan Kichkan Wafilegona Pelecona Cajere Kiche Caramuchcan Chique Rimarininchis Juan Promena Chihuan Kunan miércoles chunca junio febrero quilla Wafilegona Pelecona Oranchipas 8:06 de la noche Agaric Luxi Caramuchcan Chique hasta a través de las redes sociales y plataformas digitales y las patas Luxi Caramuchcan Chique ahora a través de frecuencias 100.5 y frecuencia 89.7 de Radio Agricultura de Kaihuamanga Llaqtapaj y Wincho Llaqta Pajpas. Enajo Aujilegona Palegona Kaihuilakoigona Tañariki Chihap Chalasunchi Karihuilakoigona Kalomando Akloman Tariki Cheigamulachkan Ao Ten Harigeña, Caipiña, Tariculachkanchik, Chirapchananchik, Tedanchi Pasutin Prima Kuikuya, y Kaikonam Kai Willa Kuikunarikao, Kai San Francisco, vía vecinal San Francisco del Yeso Luya, Chay Pirico, Gregono Manacancho Pase, Ajaya Macho Lai Macho, Rome, which I gamos Hariki. Wakrome pakinara rika pakis ukulao pikisay kachkampas chakrakona wasikona o llaqtaymapas o como kororaykup tengo chalorunqa rika mayna karoraqya uku kachkan entonces mana kay rumiqa ukuman fácil kororaykunallachu nitaq fácil taqa korораykuyta atinmankuchu porque macho rumi mriki chakakurusqa wawqillaykuna panchallaykuna Chaynichkanko rikao kay sector Samanga distrito San Francisco del Yeso provincia Luya Amazonas mana kay San Francisco Chipichu mana kay San Pancho Chipichu mana kay Braem Picho sino wak San Francisco del Yeso Nishambo provincia Luya región Amazonas región o departamento de Amazonas Nishambo ojilegona panichallaykuna Chayantari chayna llata colegio tarik wawqillaykuna pallaykuna perderachin kay inicio parakuna Centro Operaciones de Emergencia la de la Libertad ninkurikao la región La Libertad chay pirik wawqillaykuna pallaykuna kay institución educativa Pilacón número 8672 chay estarikon ina kay Pilacón llaqtapi waka distrito Parcoy provincia Patas Nishan Baujilegona Palegona chay provincia Patas chay kay Hawachkanchik Hatan Canchu Pampa Mawichirukuy Sudaqchatarqa yaja ina waknapas rurasqa paskachkan manhina pero en realidad mana rico Baujilegona Palegona porque ni que inicio para chay lugar chay arullarqa Chayna perica y sachaco y pasacoro, ñas defensa civil pasas panricao, evaluación de daños nisjanta, aurora y culiaña, y pues chaypi autoridad ¿no? de Dirección Regional de la Libertad, chayña tarica, UGEL, paikuna chaypi llamkaykunanko, y claro, chaypi apafa paikunapas. Primero que hatata jorgonan korika oinas pa bueno condicionanan koriki kai
marzo killallapiña qallaykunqa ña febrero piña kachkanchik rik wawqilaykuna palaykuna febrero piña kachkaña de marzo killallapiña rik qallaykunqa clases chay clases paqriki ya listo challaña kayta deben rik yachay wasikuna mas rimari rik wawqilaykuna pani challaykuna mas rimari chaynallataq kay runtu para chikchi ñaja rika ñaja tarde chaykuqta kay wamankamanpas muyuykamunqachiki nispa mancharisqa kachkarqanchik porque a veces wamanka chayaruspapas kalamina wasikunamanmi hawaman tiaruspan chaynta invernadero nisqankunapas kachkan chayta mikillu tiarqachin colegiokunapas kachkan chay mallakunawan churasqa hatakuna chaykunata amrikillu likiparun tiarachin chaymanta manchasqa kachkarqanchik pero wawqillaykuna pallaykuna kay zona de Condorjocha y Tohto chayta chaqay kaynata wawqillaykuna pallaykuna tukurullasqa riki carriokunapas tumpa cuidawan chaypi purirqaku mana antes riki accidente imus pasakunchu nitaq chay parabrisa nisqantapas mansaschakuyman churallasqachu antes wawqillaykuna pallaykuna pero ichaqa transportistakuna riki chaypi chay nishu para chikchi parapa chawpinpi tarikuspanku incluso wakiq videokuna fotokunataqa hurquykaramunku riki wawqillaykuna pani challaykuna chaynallataq kay machuchanchikta wawqillaykuna pallaykuna machuchanchiktam riki rayurullasqa uywa chantinta allqu chantinta wawqillaykuna pallaykuna kay miki pasakurun kay sector Pampamarca, distrito de Puquio, Lucanas, Laupi, wawqillaykuna pani challaykuna paymiki mas riqsisqa kasqa rika como Huacashlayco, Melchor paytam riki wawqillaykuna pallaykuna rayurullasqa pay riki chay ratulla wañuchakusqa paytawan kuskataq rayurusqa allquchanta chaynallataq paquchankunatapas wawqi challay pani challay allquchanpas hina waqtanpi riki kuska wanchakullanku allquchanta wawqillaykuna pallaykuna uywachankunapas hina waqtanpitaq chay llakipas chayamuchka kaywan haykaña wañuy pasakurunpas kay inclemencia del clima nisqan wawqillaykuna haykataña kunan wata rayurullanpas nipakunapas ña chay rayukunamantaqa rimanchik ña hasta turistakunatapas igual nortelaman rayurusqa bicicletaman purichakuqta kunanqa kay machuchata wawqillaykuna pallaykuna uywachan michikuqta rika hatuspi kayta riki rurarullan llakipaq riki wawqillaykuna pallaykuna llakipaq mas rimari wawqillaykuna pallallaykuna mas rimari chaynallataq ñariki witis waqra carnaval kaypiña riki wawqillaykuna pallaykuna kunan kachkanchik miércoles pajarin jueves viernes sábado domingo carnaval domingo carnaval lunes carnaval martes carnaval miércoles ceniza awanchikpiña wawqillaykuna pallaykuna hinaptinmi riki turistakuna hamuchkan wakiqmi llaqtamasinchik wakiqmi riki llaqtamasinchikpa pusasqankuna wakiqkunañataq riki musuq runakuna wakiñataq riki gustanku riki wamanka usunchikta kay carnavalista riqsiramusa qhawaramusa nispa nichkanku porque chay carnaval rural chay concursukunaq tukurunñamiki kunanmantaqa ña qallaykun riki tapunes carnaval riki aunque carnaval riki domingo mantaraq pero ña preparativos nisqanpi kakullachkanku diferentes lugarkunapi pero imataq pasakuchkan wawqillaykuna
panichallaykuna imataq pasakuchkan de que vía los libertadores, toda la vida vía los libertadores vía los libertadores kachkan pajuay nisonchik y kayqa afectanga chay turismo nisqanta mana kancho autoridad y gobierno central manta puni hay cañaya kay vía los libertadores manta lucha watan de toda la vida ojilegona palegona hasta oña watan más taña kay vía los libertadores tukuchkan ojilegona palegona más taña tukuchkan y kay más tukunanpaq pita huchayo gobierno y empresas mineras. Chay empresas mineras mirico ojilegona palegona macholla y macho chay bukunapi chay trayerkunapi apachkanko chay mineral tariko ojilegona palegona Coterespa riken huk punchaw haykaya sabios pasakompas sinañachiki pachakpa riki achigaykuchkan hatun volvukuna rispa tutaykuchkanpas wawqillaykuna pallaykuna y a nivel nacional justamente kay ñankunata kay transporte pesado rika mana riki minerallamanchu tumpaswanpaq waytaqa sino chay hatun transportistakuna hatun nichkani porque hatun carronku kasqanrayku Limamanta riki chay material construcción tapamuchkanku ladrillos fierros de construcción anchaykunapa riki wawqillaykuna pallaykuna malograchkan rika masqa mineronchikuna porque paykuna mas llasay riqipichkanku achkanpi rika pero chay yanapachachkanta wakiqkunapas y ñanninchikunami que principalmente mana chay achka llasay apananpaqchu riki kasqa rurasqa rikaw sino chay taxa carrokuna purinallanpaq chay hatunkunaqa riki kay paki karen imayna tablata rikaw tablachata llaspa tablallata riki warmata sayaykachinki hawanmi natinqa warmataqa riki aguantanqa chay tablaqa rikaw taxa warmallata y mas hatuntaqa mastaña riki doblakurikunqa y hatun runa saykunqa inatinqa ya o bien doblakurunpaq wayta o bien pakikuykunqa rikaw gordoneq tinaykunqa seguro chay tablaqa riki chiqtasqaña karunqa chaynallami kay hatun ñankunapas ari kay hatun transporte pesado nisqan purinanpaq kay ñanninchikuna servikunmanmi pero chaypaq araktata especialta kay hatun carga llasay sapa cargakuna qhipinanpaq hinam llanta rurana justamente qhawarishkarqani riki chay parte técnica nisqanta kay carreterakunamanta inatinchkarqaku rikaw kay llaspa carreterakunaqa kay taxa carrukunallapaqsi nispa rikaw chay hatunpaqa mas raktas kayta deben imataq pasakunqa llaspaqllaman chay hatun carruta hinaykuptiki chay hatun carruqa como llasayninman hina chay tablawan tupachichkanchik anchayna pakiykurunqa riki ukuman wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchina riki kay carretera manami ki lliwchu allpa manam lliwchu chejo manam lliwchu ajo manam lliwchu llinka alpas no por partes riki wawqillaykuna panchallaykuna por partes incluso wakiqlawkunaqa suchuq allpakuna kay ranchalaw chaynata kay waskawrapi chaqayaw kay kama chay hatun waskawra llaqtaman porque waskawraqa kay hanay chamanapata chaymantami kaw aunque waskawraqa kay kuchipampa nisqanmantaraqmi pero igual wak chamanapanta riki ñami ki waskawraña wak wayqumanta justamente ña kay hatun waskawra o sea kamas chay
principal llaqtaman chaykunapaq kachkaptin chay chicharronería kuna kachkan chaqa chaypi kachkan chay falla geológica. Chaynata waka rancha wawqillaykuna pallaykuna chaqa noticiakuna willakuykuna puririchkani que chay falla geológica chaywan wasikunata perrech. Por ejemplo, kay wasikorapi material noblewanraqmi kamas chay falla geológica wachanpi que rurarusqaku rikaw material noblewanraq chay material noble wasi kanchu awaqtan pasqaña kachkan mana yachanapis rikun. Entonces, más transporte pesado y más fallas geológicas, más ajo alpa, linka alpa ñataqmi que kay parapi jabunmi nariko wawqillaykuna pallaykuna rikurirun, luchka otakriki jabunta llapikun hinapti riki huklawninta pawarunqa chay nariko wawqillaykuna pallaykuna jabunta yakup nuyurachinki nate imaynata karunqa blando yanunqami linka nos va a no pero imataq pasa con chay linka alpawan de que para susigarunqa tenqari que uchuhichayayta ñitikuyta rik hallakuyku raqrapayta rik chaqawanchik chaqrakunapi imaynataq pasa con chay huchachakuna chaki huchachakunapi o chay linka lawkunapi llami que raqrarqari entonces chay watan carretera punkerinraq chinterinraq entonces kay ñankuna según chay imaynam kachkan chay ñan chayman hinari que rurana wawqillaykuna pallaykuna huklawkuna ari ruranku carreterakunata ajo hawankunapi hasta pantano ninku tukuy ruranku kunanqa tecnología kan wawqillaykuna pallaykuna imaynata chay ajupi ruranku chayñata chay pantano ninku rika linka alpa mito rika chaypi chaytaqa ratuchallam riki carroqa churaykuptikiqa llantan ukuta siqakuykunqa rika chaypiqa riki mastanku kamatam wawqillaykuna pallaykuna carreterapaq o bien riki kay kamata hina mastanqaku especial mastanakuna kan kutinsa rikllakuna hina pero especial materialkunaya chayqa riki utaqmi mastanqaku riki kunanqa kachkanña riki especial chay mastanakuna chayta utaq riki fierruta riki imaynam kay wasita riki hatakunchik chay hata ama wichaykunanpaq riki sumaq chata riki chakapaq hina riki kay wasi hataypaq hina fierruchawan chakarunku chay hawqa riki hawanpi tusuptikipas pisuta hananman yapaptikipas aguantan anchayna riki aguantaqta manami chaynachu kay Vía Los Libertadores wawqillaykuna pallaykuna chay una hiwataña riki kayta rurarunku kimsa chunka más wataña pasaron llaqtawa chunka chaymanña y kay Vía Los Libertadores wawqillaykuna pallaykuna llaspalla kachkan chay fichakunaqa riki carrukunapas taxakunalla karqa chaypa hina ruwasqalla tin manaña aguantañachu imaynapitaq ari kay carreterakunamanta rimachkanchik wawqillaykuna pallaykuna porque kay carnaval hawanchikpiña y kayllaman mitaykamunqa chay Semana Santa yachasqanchik hina kay wamanqa riki turismota chaskin carnaval y Semana Santa primero carnaval la mitad y Semana Santa casi doble riki turismo wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaqay especialistakuna nichkan wawqillaykuna pallaykuna más bien uyariykusunchik hayka minutos kachkanpas pero uyariykusunchik ya imaynata rimarinku kay Vía Los Libertadores manta chaynataq kay turismo kusamanta kay Ayacucho llaqtanchikmanta. También nosotros vamos a hacer la recepción de los turistas de manera nuestra como solemos hacer el 13 y el 14 y vamos a estar repartiendo información turística a todos los turistas que lleguen en estos del 14 hasta el 18. ¿Se tiene una proyección de cuántos turistas el van a gremio llevar? ha llegado a un acuerdo que es de 20.000 turistas. Sin embargo, hoy día hemos tenido un análisis con especialistas, ¿no? Donde compartimos muchos criterios. El análisis es más de 40.000 a más de 40.000 turistas, mejor dicho, visitantes, que se corrige ese término, por favor. Y una proyección económica de 32 millones. ¿Y esta carretera Libertadores no va a afectar en el tema de la proyección que tienen ustedes sobre los Claro, visitantes? que por eso sería más.
¿Cuánto por ciento de personas llegan por tierra y por avión? ¿Se tiene esa data? Sí tenemos, no recuerdo exactamente la data del año pasado, que es para Carnaval y Semana Santa, pero sí es considerable. Sí, más de 150 buses por día es considerable. Ahí está, son 150 buses por día que hay Carnaval y Semana Santa paga otro. Calculas con unos 20.000 a 30.000 turistas, 150 buses que hay en Tojollaña vía los Libertadores pega, que incluso ya entrevistas con gobierno churay con que vía los Libertadores, pistas pero que jocha y mañana que vía los Libertadores o que con palegona. Entonces que incluso no han dicho las canchipips que vía los Libertadores, pista pero Tojollaña no ten problema rico auxiliaicona paliaicona waquej carron tinhamu itamunanco chayni kay wamangapi mana kay wamangallapichu sino incluso que no aguanta y waquej laukunamanpas llaqtanchikunapi kachkanta carnaval chaykunaman puririnankupa pero auxiliaicona paliaicona mana waquej nin hamu itamunanchu kay Tojollañaqa tin carro y perreronga chay ñampi sayaros ganate imaynataq kan hanis pawaw hilaykuna pallaykuna mana munachkankuchu hamuyta porque niskanqa kay taputinku rikay vía los Libertadores afectancho sí afectan porque más runam hamunan kay vía los Libertadores somas kaptinqa pero como perdis kachkan chay menos la hamunqa nisparikao incluso kay minera kunamanta llevan hierro cobre oro y vías destruidas nispo gilegona palegona kaypipa rikao incluso junta de regantes anuncia paro nacional niskanguña wak anda wailas laopipso o gilegona palegona nación chanca tumpachkango kay ñanguna persisqankumanta kay hatun carrokunaman kay cargueros de minerales man wawqillaykuna panichallaykuna. Más bien rica likan man kay primero kay empresas mineras pagan manco riki chay jori apakusqankumanta ima minera apakusqankumantapas chaninta rikao primero pagan manco y segundo chay purinanku ñanta rurachinmanku awqillaykuna pallaykuna purita munaspaqa chay empresas mineras aunque sea chay impuestos por obras ninku aunque sea chaynan pataps no tenga que chay rurananku paykuna purinanpa hinari que amatari que ruraronga kullaspa chayati no tenga chayqa iskay kimsa watamantaq perdichkanqani rurananku qari kay inkanchikunapa imaynam karqa ñannin qayqa watañataq pasaron más de medio millón, claro, 1000 años, casi 500 años. Más ña pasaron pachaga ñankuna kunankama pasinallara kachkan chakakuna pacha inka ñankuna inka chakakuna inallara awqillaykuna panichallaykuna chayñataqa kay justamente kay turismo manta rimaspa awqillaykuna pallaykuna kay Ayacucho llaqtapi que desde el gobierno regional área transporte nisqan manta rutakunata que kichay kullachkanku inatin paykuna bakanqaña autorización regional kay parte norte centro sur nisqanman puririnankupa wawqillaykuna pallaykuna pero mana yachayllachu kayta decir no kanantaqmi que agencias paraderos o terminales y chaykunatawan habilitananku awqillaykuna pallaykuna anki kachkan rikay kay Huantalawan muwakmarinapaq kachkan kay Totorapi rikao y kay Limaman rinapaq kachkan terminal Libertadores chayñata wak surlawan rinapaq kachkan pero falta pues awqillaykuna pallaykuna wak surlaw marinapaqpas kananmi chay kay vía los Libertadores mangarina kay hatun terminal pas Libertadores llata sutin rikao y chayna riko awqillaykuna pallaykuna kay ruta Cora Puquio ruta Vilcashuamán Las Nazarenas ruta Cangallo Las Nazarenas o sea Cangallo mampas lluqsin kay Nazarenas manta Cangallo Vilcashuamán ruta Luricocha Las Nazarenas
ruta Luricocha Cangallo, mamaya y mama, desde Luricocha hasta Cangallo, a ver, nueva ruta. De Luricocha Guanta Pimcacho, ni mana ni chuca, pero Guanta ni spao. Desde Luricocha, man Luricocha Piscan, Carica, Heja, manaño, Guanta la piñacho, ricao, China, patin, chao. Porque cae pelas nazarenas, ni Spaniachcan, seguramente, distinto Jesús Nazareno, ¿sabes? Yo mal te chucaita, intendichcan, chicos. Manacha. Entonces, Cagañochcanche, director regional de transporte terrestre, José Cuadros Berro, Calpa, Eric Nichcan. Ñas, opinión legal y técnica favorable del Ministerio de Transporte y Comunicaciones, Chaimanta Pacha, Tengareke ña, chay, Kachkan ñariki, chay dictamen, listo ya, chay dictamen tariki, Hawachkangako, kay 5 de marzo, kay Jamos Killato, Aujilegona, Balegona. 5 de marzo, Cheñata Nichcantariki, Cachcanta, rutas, por ejemplo, rutas adicionales. La Mar a Sucre, desde La Mar Manta hasta Sucre, nueva ruta, directo. Huancasancos y Víctor Fajardos, Peiconatpas, Evaluachcancos, Chay Rutato, Aujilegonan. Entonces, Manañeriki, Ayacucho, centralizas Hachu Canjaricao. Aquí hay Nazarenas, hay Nazarenas, Ayacucho, Pericao, pero ahí está, desde Luricocha a Ayacucho, ni Nanchicae, Jaricao, y Luricocha, Nazarenas, digamos, de Luricocha hasta Cangallo, otra ruta. Entonces, Javarichcasun y Suyachcasun, Chirique, que hay 5 de marzo, Tarico, Aujilegona, Palegona, Faltachcan, Yajaquilenara, Jaricao. Con febrero la peras cachcancha, aunque hay semana tacha o pei gorongas, unas paguasta y gorongaña que hay febrero quillapas, que hay nuevas rutas, así que canja. Chainap amari que hay Ayacucho, centralizas canapa, y otra ruta interesante, ruta La Mar a Sucre, mamaya y mama. La Mar, Sucre, Huancasancos, Víctor Fajardo, chay ruta con aricao. Por ejemplo, hay ruta un poco interesante, Cachcarja, a ver, de Cangallo, Coracora, Pucuyo, Vilcasoma, Nazarenas. Bueno, un poco interesante, Cachcarja, desde Luricocha a Cangallo, chay parte, bien, Chayñata, Aujilegona, Palegona, Chayna, Yata, Jamaya, y Mama, Cay San Clemente, Cay delincuencia, Bandañata, y más un chao. Cay San Clemente, Nishamso, Aujilegona, Palegona, empresario limonerota, asaltas jaco. Chay extorsionar cona. Pagaba en este mana, paga tere que mejor ya, chay, Nataña, empresario taña, guanchit, monas jaco. Chagaya, chay, empresario, defende curun inaspa, iskay, extorsionador ta, balearon. Igual que Iskaita Tawarisako, Tawa extorsionado con Aricao, Iskaita Kirieron, Iskaita Guañosca seguramente, Chay Nochcancheri, Cuauhjilegón, Palegona. Chaga intento de secuestro, Chay Casjarico, Aujilegón, Palegona, que empresario sector limonero, vaya limón tarpo, Aricao. Nos Paitarica Avenida, especial Avenida Arica Chay, y Calao Pichay, Perico, Aujilegón, Palegona, Corralaro Jaco. Armayojkama kay empresariota en asparica apaita monaspango seguramente cobraita monarjaco recao ayunconata ayucona pagaichik tanto manachak ayukitam guanyus jatan kuti kachim segnis amenazas pami que cobra con chay empresario pakasqa arman chaywan defende kurusqa wawqillaykuna pallaykuna chay ahí mismo chay naptinko paypas ahí mismo chay ari que armanta jorjos pam ari que vale aparon mancas jariko aujilegona pallaykona. Entonces iskaita wañora chinchay perico iskaita riko aujilegon iskaiñata queris jari que iskapanko y chay perique nisganga jaya es legítima defensa y kaita jawaspa gawakejuna nisgaya ñogaps armayon por eso nispe empresario kuna jarikao. Jaime Proch Carranchi igual, empresario. Sí, pues con un empresario con arma de Jonan Porigonja. Macho, acá en Norte la pues empresario, acá en acá equipo sonido con alquilaco. Paitapas, empresario de eventos, paitapas chacay asaltas jaco. Y paipa chacay balearos asaltas ninconata.
Con Jaliacoy, con Riquiaja, guerra civil, y Nañerico, Ojilegona, Palegona, entre pobladores y delincuentes, Ojilegona, y la policía, Ojilegona, Palegona, parte de esta delincuencia, ni son chiquilla. Chañatariki, Kai Warma, Ojilegona, Palegona, Warma, Iskaichunka, Suhtayo, Suhtawatayolara, Hachkanga, Warma. Natural de Anco, la mar. Paiseri que va Puerto Maldonado man, Malayma, Maita que va marin carucaroda, rico Akman Risja. Chay minería ilegal nishan pillam Paco. Chay palinjata rik chay jorita o amaya pacuspan, más capacuspan ganango, rico oquilegon, palegona. Y chay mangrexi kunan kama mana koti kamuncho, mana yachacuncho, causancho. Guañuncho, porque cae 25 de diciembre, chay punchao mantaraxi, chincas reina cachcan oquilegona valegona. Pai Merique Juan Barbarán Quinta, 26 años. Natural de Puerto Naranjal de Anco, provincia La Marva, oquilegona valegona. Kay Juan Sereke Yoxemos Jayaj Tan Manta o Armachayar, kay 2018 Watape, 19 añitos. En Asparik, bueno, ya un capachacos para que gana ya y machapepas. Y kay minería, perico, aujilaico, napalaico, yacharosja, ya un capachaco y taricao. Ya decir que kay kilómetro 108, como la Pampa, Nisjampes, kay Yam Capacon. Kay Puerto Maldonado, Pehuaca, región Madre Diospe. Chay se ayunconaban siempre Hayana Cuchcasco, ¿recao? Acá hay manta Hayajo, manta Hayacamo, seguramente, no es para que tapuna Cuchcasco, y manet Cachcan, galillachos, parla, rico, aucliagon, pelegón. Chay se que cae 25 de diciembre, chay puncha último, tarique parlas jaco, ayunwa. Y chay puncha o manta, mana cancho ni mensaje, ni llamada, nada, rico, aujilaico, apaleicona, chay ayucona, rique, preocupa cuchcango, ya aquí ya pasaron, aquí ya más, ya prácticamente, una febropiña cachcanchic, y ayucona, rique, manata facilita, y wakman, illaita, atichcanco tacho, o autoria con atarique, en chcanco, autoria con pipas rico culianquichi, ya chay pipas cachcan, uncus japas, Waka Puerto Maldonado Mantarimas Pacha Uculamanja es como ley de la selva, ningún imaginan que hay Uculao Ñujanchik Palau, que hay Yuncanchik, que hay narcotráfico, un problema, ricao, ley de la selva, y Chainas Waka Puerto Maldonado Ucumampas, Ninco Aujiliaicona Pallaicona. Facilta, si peicarenco en aspas, chay que alu juaños gatin, wichuicarenco, nispam. Remas con tu eres garganchi que uyarinchi kwa ojile con apaleicona pero mana ya chay runa chucanchi mana rexenchicho pero chajaya okay punulao manta pasado chay kachkamancho alto orjope chay mina chay pips igual cuida cuspalla cangori kwa ojile con apaleicona entonces que un capas que Puerto Maldonado tupas chay nayasa Chana que ojalá que huila con ari que chaychka manwakla o kama que fotom pas muderichkan arico culas paja bueno huila y muy chiquiao man hay un tarexis papas que cucholao cualquier medio de comunicación que hay pinche hubiera escuchata jari coroni con is para que huila y camulia chiquiao Cheña tarico con palecona accidente de tránsito ruta Sucre o con palecona camioneta rik accidenta coros genas para cae pa chunjulin totta corulos cao romimang waujilekona palegona Huañucuña americao accidente de tránsito nisam que altura provincia Sucre personal de salud rik cae te acharo para que ring mangasja yanapa ricao Chay runa tatarirulas jaco wañu y patam perico auglego ñacarich cachtaña y chayana pachcaptinco wañu culian abaujlegona palegona y carrompas bueno rexejona paricao
5E882. Causa chikahtaraj sa taritaq tarillasqaku, pero yanapachkaptingo ni su gravi kasqanrayku wañukullanman kasqariki wawqichallaykuna panichallaykuna mas rimaririki chayñataq kay yunka lawpipas kay Palma Pampa nisqanpis huk warmi chinkaron wawqillaykuna pallaykuna mana butunta kaypi churaykamunkuchu seguramente paqa minchakunapaqa fotokunatapas churaykamunqaku rikaw kay warmita riki huk carrupi kaqkuna hayaykunman kasqa chayta rikusqaku carruman asuykuspa chay carrupi parlaqta hay camioneta 4x4 chayman se asuykullanman kasqa kay Parque Palma Pampa nisqanman y chay camionetakunaqa mana riqsisqas nisqanku rik mana riqsisqa rikaw chaymi kasqa kay mamaku rikaw mama Rufina Díaz Quispe chay camioneta yana camionetaman chayñataq chay lunas polarizar ninman mallay mama chay vidruchankunapas polarizadoraq kasqa tinsi chaymanta riki kay kuyasqa wawan maskachkan mamanta riki wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa sutin riki Rufina Díaz Quispe mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna kay policiamanta rimaspaqa kay ternakunaraq wawqillaykuna pallaykuna grupo Terna kay grupo Terna rika policía ocupe servicios especiales wawqillaykuna pallaykuna paykuna kunan riki sutinchasqa kachkan como organización criminal wawqichallay panichallay como organización criminal chay riki paykuna chay petróleo tarik suwakunmanku kasqa rikaw chay deteneronku coroneles del grupo Terna y 5 suboficiales paykuna wawqillaykuna pallaykuna detenisqa karonku pero detenisqa karonku riki yaqa tawa haykanisqanmi tawachunka tawayuq runakunas kay policiakunas investigasqa kachkanku wawqillaykuna pallaykuna chayshi chay tawachunka tawayuqmanta hapirunkuña kimsa chunka isqunniyuqta chaqaya kaypi sutin wawqillaykuna pallaykuna kachkan rikaw involucrasqa kachkan coronel de la Policía Nacional Perú José Santillán Pérez y comandante de Policía Nacional Perú jefe de Dipincri Chimbote chaynataq comandante Carlos González Troncos kay tarik tahuichakuykun Fiscalía de Crimen Organizado de Lima paykuna tarik apuyaykunku taqayna policía de investigación de delito de alta complejidad de Bian paykuna riki wawqillaykuna pallaykuna naspa chaqaya kimsa chunka isqunin wasikunatataq tahuichakusqaku claro kay generalkunapa chay policiakunapa wasinta riki wawqillaykuna pallaykuna tahuichakurqaku chay wiraquchakunata maskaqarispa riki wawqillaykuna pallaykuna paykuna nisqanku rika kay mafia del petróleo de Chimbote nispa riki wawqillaykuna pallaykuna entonces kaqay paykunapaq kachkasqa detención preliminar judicial chunka pichqa punchawllapaq chaynallapa hapiykurunku mañaya chayna punchawllapichu chay hayparachinqaku wicha simplemente tapuspanku rika ari ninallankutachu suyachkanku si imaynachkanpas pero chayna punchawllapaq wawqillaykuna chunka pichqan punchawllapaq kay llapanta watuchaykullanku chaqay rika jefe del grupo Terna de Policía Nacional Perú de Chimbote capitán Omar Lazo Veneros pay rika wawqillaykuna pallaykuna watamanqa subinan karqa grado mayor y kunanqa riki chay cargunta perdinaña chaqay 5 suboficiales nisqanchik paykunapas chayantaq kaqay suboficial PNP de primera Edgar David Tarazona Wayne suboficial de policía de segunda Jeffrey Orlando Vicencio Reyes suboficial de tercera Wilder David Ábalos
Cheñata suboficial de tercera Martín Alexander Atoche Villalobos y suboficial de tercera Samir Wilfredo Apaza Sánchez. Paikuna Rique Kai destacamento por comisaría La Libertad Nishampe Taricollar Jaco. Chainellata Rique Umalis Jarico Aujilegona Palegona Kai Luis Fernando Aticona Pastor. Luis Fernando Aticona Pastor, pastor apellido Aujilegona Palegona manama Rique Nacho Ricao. Un pastor choricao. Más rexisca como Pancho. Chainellata Oscar Eduardo Saín Armas alias Congo. Chañata lugartenientes Ronald Claudio Seis Armas alias Tayo, Félix Guillermo Aticona Pastor alias Chimpi, Santos Henry Obeso Burgos alias Henry y Chañata Riki Waques Kunapa su aujillaicona panichallaicona. Ternaconara aujillaicona pelecona involucradas a cachcan kai corrupción p. Ternaconan pajuay hachachas jaricuerunco a nivel nacional o aujilegona palegona. Puntata chay ternacona allin jariconam carjaco chay policías criminal con paikuna taps watu charga con kay wamangapi por ayudach canera. Nos imawataps campas kay tohtope sapabes asaltaj korikao coteres pa honga chay que pasapa killan inaya asalto kajrikao. Chay tamanacho watu charonco terna con amik hapes kachkan, ¿no? Terna con que a peramorgaco policía con ayacasja, policías actividad que nakai comisaría la mantarisja kore que patrulla sumblaya en las panco chay asaltas ja korikao, chay terna con que pero chay mantan que tohtola pisusiga ikor asalto con anki nayara hukla con pikachkan rikao. Más rimari ni cuau jilegona palegona más rimari chaine ya tamaya mama foto tapas ya kai mi chay garikao con alang chaita rorai chorai kulasun chik chay kulawai chiko jilegona pan chalei kona anki kai pichorai kusungnya chorai kusungnya. Un ratito vamos a poner video o chaina pereke ajá, ahí está, listo. Bien, oje con panichaya y con manas riki kai wamanga pe aicha cancho. Aicha pas tocoron wamangi no con apa. Aicha chay miski, aicha chaya vaca, aicha toro, aicha oveja, aichacha. Y matas pasakuchkan aychanchikuan chaytaq piseron kay wamangapi wawqillaykuna panichallaykuna algo imaniswantaq kayta aychamanta rimaspa. Bueno, nisunchik ya aychirukunan paroman yaykuykullanku chaynan pataña wawqillaykuna pallaykuna. Mana kunanllachu kay aycha problema jamon lunes punchaumantaraj. Lunes punchaumantaraj wawqillaykuna pallaykuna kay aycharantikuna paroman yaykuykullanku. Aycharantikuna parota rurachkanku y kunankamapas wawqillaykuna pallaykuna hinallara qarikao. Yachasqanchik hinariki puntata karqa Camal municipal riki kay San Juan hina kay Parque San Juan anachampi hina chaypuni karqa. Hina chaypitaq karqa feriapa rikay kay Huamanga llaqta uchuychallaraq kaptin rikao. Hina chaypi karqa Camal y hina chaypita karqa feria, pero imataq pasako niki kay Huamanga mirasqanman hina chay animalkuna llaqtawkunta pasan hina tiriki prohibinakurunku hinaspaqa waka namanña apanakurunku rikao waka kunankachkan feria San Juan Mercados Américas chaypi chaymanña rikao chay chaki wayqupiña uywakuna sayarqa chaymanña aychirukunapas apanakururqaku. Pero centroerunña wakpa rikao chay kunan actual chay feria San Juan Rodana centroerunña
llaqta chawpiña rikuriron puntataq canto riki karqa rikaw pero kunanqa llaqta wamanga llaqta miraron hinatin chawpiaron hinatinqa aparurqaku aka Santa Elena chay hanan waqlaw waqtamanña chaypiña karqa aw y chaypi karqa riki feria ganadera chay watatas altunmanña aparurqaku chay feria ganaderata kamaltapas wawqillaykuna pallaykuna kayna chay kamaltapas rikaw bueno chay feriamantaraq tukuykusunchik chaymantañataq riki ultimuta riki astanakurunku kay Carmen Altomaña hanay kuchumaña yaqa wayqu patan hinapiña kachkan hatun campo feria ruwananku chayman astanakurunku rikaw chaypiña kachkan kunan feria ganadera feria San Juanñataq quedaron hina kay Américas nisqanpi y anki qhariayta munarqa Jorgeyta munarqa chay pandemia tiempo pero igual kunan hinallama kachka manama atirunkuchu Jorgeyta feriantikunata ya pero kunan rimachkanchik aychamanta rikaw kamalmantañataq rikaw chay aychamanta rimayta tukunanchikpaq kamal karqa como kay feria San Juan karqa bueno historiata qhawachkanchik rikaw kay feria San Juan karqa hina kay San Juan Bautistapi kunan parque kachkan chay hananpi karqa riki kamal ay chaymantami que centro capten qhachachanku kaynanku asnakamun nispa vecinukunapas qiqakunku chay karqa kamal municipal wawqillaykuna pallaykuna chaypiqa baratuchallawan chay aychirukuna riki nakakuqku hinaspa chay pero vecinukuna rika mana sumaqtachu atendejku hinati chay ukunninkunata riki wischuykarejku hinatin chay asnarikamuq rikaw manaraq chay fichakunaqa karqaraqchu riki chay kunan kay Puente Nuevo hananman pista rikaw mayullaman wischuqku rikaw chay ukunpi mayu kachkan chay uraniqninpa chayllama riki wayqunta kanalina hamuq chayninta wischumuq tukuy chayñataq asnarikuq chuspillaña rika hinatin qiqa karqa riki chay kamalmanta hinatinmi chay kamalta aparunku watatasman wawqillaykuna pallaykuna watataspiña karqa chay kamal pero como administración o municipal qiqakuna problemakuna hinatin kamal privatizakur chay kamalta wichqarunku chay kamal municipal hinata rikuriramun o kamal privado wawqillaykuna pallaykuna imaypitaq chay kamal privado funcionachkan justamente kunan chay feria ganadera de Carmen Alto hina chaypi kachkan chay kamal riki kay llapa uywakuna nakana rikaw especial pero chayqa kunanqa según uyarisqaymina manaña municipalñachu sino administración privada chayqa empresa privada nisunchu wawqillaykuna pallaykuna hina kikin ganaderokunam chay munaysapakunam huchayuq y vecinukunapas kay kamal municipal de San Juan wichqarachinankupak asnakuwanmi kayna waqnanispa igual watatasman aparunku como es municipal hina mayullaman riki chay hachankunari y chay riki mana sumaqtachu chay a veces uywachakunapi chay pansankuna chayta riki mayllanku hinatinqa riki putututukunmi entonces chaykunata mana sumaqtachu controlaykunku hinati chay queja chaynapi chay wichqakunam riki wawqillaykuna pallaykuna por lo tanto kunanqa kachkan kay wamangapi kamal kaytaqa pero privado empresario wawqillaykuna pallaykuna chayta kicharon rikaw hinatinqa imataq pasakuchka imaynanpitaq kaypinchkan riki mercados de Ayacucho amanece sin carne kay lunes punchawta karunchu aycha imaynanpi porque chay aychirukuna rurachkanku nisunchik pero kunankamapas hinallaraq riki chay problema kachkan paruta wawqillaykuna pallaykuna paro indefinido primero kikapatallapiraq kay lunes punchawta
chay kamal periki paro tarorajako. Martes paja ya más tañari convocanco a manaña wakmanta aicha tariki chay negociante kona como parochkanko yinate apamunkuñacho. Chay comentario tarik merarachinko tukuy tarimas penate kay wamangapi kay centrope aichirunchikunapas hallakuykun ya Mercado Neri, liu muy mana cancho, Mercado Neri, García, Las Américas, Covadonga, FB Banco, ya pachancuña paro man yai coco y conco con apaleicona. Acá empresa privada pa contrampericao, y cha empresa privada, ya se China como privado pa icona jarica tarifa. Comercial lisjanta cobra con gacori que siempre con ese es pues problema de la privatización, ¿no? Entonces como privado tarifa comercial porque mana empresa haga perden gachorico con pelegona mana yumpa y queja carja choca empresa pa contrampe que tema ambiental manta manaña cañacho queja hachachakun me asnakamuchkan me chay penal chay hachankonatan chay ukuninkonatan wishuykarinko ay goman mayo manaña chay queja kanñacho ima problema kachkan kunan kachkan chay problema tarifario tarifa nichkan wawqillaykunapi o sea paykuna subikarachinko presionta paykuna riki evaluaykurqaku hinaspaninko manaña riki rentableñachu ñuqanchikpa como cualquier empresa privada porque paykuna qawarinko rentabilidad manaña rentableñachu porque kayta qawarin waqta qawarin chaynateqa subiykachisунchik 10 solista nispas 10 solista soberachisqaku pero chay aycha rantikunawan chay principalmente chay hatun nimpi rantispa chay kamalpi nakajkunawan yamanay kay mercado prantikuqkunawan chay mercado prantikuqkuna hariki sayapakuspañam chayta paruchkanku rikaw chay aycham sayayninpi ninchik sayayninpi rantijkuna chaypi nakajkuna paykuna tariki cobrayta ariki hallarinanku kasqa chay 10 soles nisqanta Inatin mana ariki chay 10 solista pagayta munankuchu aunque wak perimarqaku ñina tenirqaku amaya cobraykuchu llumpayshum chay ñuqaykupish gananikuñachu chay hay sayayninpi uywaqkunapas mirarachinkutaq rikuwawqllaykuna imaynanpi kay kamal importante porque chay mataderos clandestinos chayta prohibispanku porque chay mataderos clandestinos imata pasakun a veces chay periki mana cuidankuchu chay parte salubridad nisqanta a veces riki oxidasqa achakunawan machitikunawan nakarqarinku mana chayllachu hachakullukunapi mana chayllachu chay ispaninkunatapas quizá chayllamanpas wischuykarinku mana riki sumaqtachu chaytapas waqaychaykunku chuspillapiñapas o ukuchallañapas imapas kachkan chaypam sutin insalubridad y chayqa riki delito delito contra la salud pública camales clandestinos o mataderos clandestinos manaña camal kaspapas mataderos clandestinos chaymi ninku riki manam nakanaykichu huklawpiqa hinaspapas chaymantaqa lluqsimun aychakunaqa riki garantizasqa riki wawqillaykunpallayku seguramente chay partita riki tratamientota rurachkanku sumaqta kay kamalpi chaynapi chay aycha limpio lluqsimuchkan y chay mercadoman hamuchkan mana mercadollamanchu sino kachkan riki wasikunapas especial aycha rantikuna rikaw carnicerías nisqankuna mana mercadollachu kanmi riki tiendakuna pues especial aycha rantikuq aycha embutidos chaykuna rikaw chayna kachkan chay problema riki wawqillaykunpallayku cobrayta munanku claro como es una empresa privada rentabilidad nisqanta hawachkanku y pero acuerdo man yaykuykusqaku hinaspaninkum amaya 10 soles llumpayso ya 6.50 wan riki paykuna inañachikanqa 6.50 ninakusqaku hinatinsi chay cobro
lunes punchauta hallaikunan kasqa. Kay lunes punchauta. Chayna acordasqa kasqa. Anki empresario ninka kay empresario kachkan. Pay nin mana ateusonchu uyarikuyta paypa rimasqanta, pero pay nin kay empresario kay primero enero mantam subinan karqa, porque chay pandemia pe tukuy chaypi conciencia nakuykospa mana ni ñuqaykuq subichirqanikuchu huk sultapas paykunap sintichkami ñuqaykupas lliw hinatinqa chaynapi, pero qawariniku chay costumkunata hinatinmi subichichkaniku ninriku awqillaykuna pallaykuna. Y chaqay 6.50 por animal, mana por kilucho. Porque por kilo can, a ver, gaigata kachkan 12 soles aicha más 6 soles ya son 18 soles kilo de carne, pero mana chay por kilucho. Pero kay protestas con kay carniceros. Alloxeramun que naspa a veces mana y kay con alin, claro, pay con chay con avanriki engañachkan llaqtaruna para piñakuchkan chay carnicero con apa chay aycha rantikos con apa ya mana rico awqillay con pallaykuna aycha rantikos con aña tari kamalman tumpachkanko. Entonces kaype según chay camalero kunan kay futut qhawachkanchi paymi chay camalero, o sea, dueño del camal, pues awqillay con pallaykuna o administrador. Entonces payri que nin kainata. Primero chay quejacoskuna patara, ricao, quejacoskuna nin kainata. Sapa kilo mantan korawaita monawachkanko 6.50 nin. Y segundo, paykuna quejakon de que ukun ninkunatas kay camalero deja kiday kachikun. Nisunchikya jaspanninta, hígado-chankunata, chunchulkunatas kiday kachikunku. Mana entrega puncho. Aunque chay hígado-chankun chunchulchakunapa riki cuistan mericao. Claro, un higadito, un cebolladito de hígado. Pues awqillaykunaqa pallaykun maqta allin sorika debe el kachkatika mikuchaykun kericao, un cebolladito de hígado, higadito rico awqillaykunaqa pallaykun. Aunque huk sullan iskay sulisllaña kaspapas chay aycharantikujunapaq qullqiyari kawa awqillaykuna pallaykun. Entonces chay nichkanku kirakuykunmi ukun ninkunawan nispa manan completutachu entregabanku aychatapas manan, porque yaykunsi kay aycha sayayninpi kilos qarikaw hinatinsi chay ukumanta lluqsimun igual chay completo rikaw. Único imaya hasta yawarnintapas seguramente proceso imachkan imaynaya chay completo chariki lluqsimunan wawqillaykuna pallaykuna, anki yawarnintaqa seguramente mayaykunku tukuchaykunata kaptinqa seguramente wawqillaykuna pallaykuna menos yanrika y chaykunatawan descuentaykus lluqsimuchkan, pero imanintaq kay aycharantikuqkuna aychatapas kuchukuykunku manan completuñachu amun. Kilota, medio kilota, iskay kilota ninam kuchukuykunku hinatin manaña completo hinatincha haykataq aycha kachkan. Y hinatinqa imaynataq chayqa nispa rikaw. Entonces chaymi kachkan quejan kay aycherukunapa. Primero, precio, subirachin con sapa kilomantan cobrachkanku tanto tanespa. Segundo, aychatam mana completo tacho entregabanco o con ninkunatam quedarachikunku. Tercero, aychatapas pankunkunatam sutillam kuchukuykunku chaqay sutilla riki kuchuptiki harikaw menuciaron. Kuchukuykunku nin. Y chayna periki kunan kay nakuna kay aycharantikukuna kay llapan mercado maña. Pues primero problema karqa chay sayaynin pehapispa nakachikukunalla. Paykunawan chay problemas kachkan, pero paykuna chay quejata chayarachimunku enaspa aycha naskunaman seguramente sapa kilomantam riki yapakuykunku tanto tainatenqa hamkuna a ver haykapiñata rantikunkichik al público paruta ruaysiwayku nispa riki engañaronku kay mercadope aycharantikuqkunatawan y paykunapas rurachkan manan kaypiqa kay empresataqa sayapakuchkanichu, sino
Kijankuta kainam chay problema nispa chay problema ta willamuchkaykichik. Pero imaninta kay aycha nakaj, kay camalero, administrador de camal de Kikapata, imaninta pay janin, ñuqayku ari suberachinikum, pero kay costo de vida chayta jawarikuspa, porque ñuqayku kaniku empresa privada nispa, empresa privada. Y segundo rikenin, si bien es cierto, soberachinico, pero manam chay aychataja llumpaytaj afectancho, solamente 10 céntimos por kilo. Aunque hay carnicero con anichkan, conoce hay catach por kilo, ricao. En menos de 10 céntimos por kilo. En España nin paikuna chay quejat jawaris paricao nin com o con ninkunata kidakuykun konispa inatin chaymanta nin ari nin mi chaytaja nitaja pero kainan pachata nin ñuqaykum chay ukun ninta jawaniku inatin a veces chay ukun ninkuna hamun chay quistes quistes pancreáticos nachakuna chay bola chakunaya chay bola chakunari que japin puntataja ukunta rico awqillaykum chay mandañam chay aychanman lluqsimun rikao sichum kay kamal imata ruranku sichum chaynata tarirunku aychantapas chay bola yoqta chay quistes ninku chayniyuqta naspaqa chay aychaqa prohibido para consumo humano awqillaykum parikuna yatinsi chay ukun nimpi tarinku a veces higadumpi a veces jaspan nimpi chay pulmon nimpi chay pitarirunku chay quistes kunata inatinsi ni manarik paykunaqa kuchuykunku bueno kay pitarunchik kay stishata kay tayarik jorjorosunchik y wakiq entregaykusun nin sino llapantaña chay decomisarunku pero kay carnicero kuna mana chayta munan sino chay kistipa kasqanta kuchuchaykuspa chay wakiqta hariki rantikuyta munan mana paykuna perdiyta munankuchu y camarero nin rikao manam chay kistiyota rantikusuanchu ese es delito awqillaykuna pallaykuna contra la salud pública porque chay kistiyuqta mikurunki inapenqa ukuykiman yaykurunqa ceduruykiman yaykurunqa naspa runatapas chay sichum quiste de higaduykiman yaykurunqa si es quiste de pulmoniykiman yaykurunqa pulmoniyki tukurunqa si es quiste de chay ima quiste chay huknin chay hariki umaykiman yaykurunqa cistecircosis ninkuchu chay sichum cistecircosis kanqa naspa umaykiman yaykurunqa inapenqa ya pita huchayuq acaso aycha rantikuqchu ninqa aycha ñuqayku hariki rantikuqninqa tumpaykunqa kamal kamal Kikapata huchayuq hasta kistiyuqkunatapas intrigachkan rantikunankupaq y chay kistiyuqkunatas decomisarunku chaynapis chay ukunnintaqa mana entregankuchu pero señor camalero kaypi miki fallachkanki sichum chay kistiyuq kaptinqa kay kistiyuq pulmonninta higadonto imantapas tariruniku y por lo tanto decomisado nispa chay documentado futuchayuqtami quykapunaykichik chay aychayuqman ihamkunapapas kanqariki chay testimonio kagaya kidachkan chaynapim kay fotoyo kay video kunanqa video foto fácil waku awqillaykuna pallaykuna entonces chay aychayuq manaña kijakunanpaq kanqañachu y manatagrik entreganmatachu está prohibido comercializar con quiste pues awqillaykuna pallaykuna chayna nincha aycha chay ukun ninkuna mana entregananmanta chayñata nincha aychatam kuchukuykunku nispa chaymantañatami kay carnicero nin manaña uyarismuñachu grabación ta explicamuchkaykichik chaymantañataq nin ari pasakuchkanmi chay manam chay quejaqa primera vez chay kuchukuykuqa manam ñuqaykuchu kaniku nin ñuqaykuqa imallatam ruaniku nin primeros kay chay sayayninpi entregaykunku riki punkum chay kamal punkumpi rikao pisaykunku inaspa sayayninta entregaykunku rikao chay kamalero ñata ukuma apaykun nakaramun
Romaq tariki chitqaykapamun hinaspa ariki huklawnin tariki lluqsimuchkan aycha nakasqaña rikaw. Jarachan uklawpi aychachankuna ukunchankuna sumaq chay embalasqachaña huklawchanta lluqsimuchkan rikaw. Entonces chay kamallas paykunapa trabajon. Que aychaqa mercadomanqa kay mayjin mercadomanpas o mayjin carniceromanpas imaynatataq chayamunqa. Chay aychayuqkuna cada uno riki contratakuykunku transportistankuta rikaw, su taxi, su triciclo, no sé, imatapas contratakuykunku rikaw. Aparapuaya nispinatinsi chay apaqkunas kuchukuykunkuqa chay aychataqa wawqillaykuna pallaykuna como aychata apachkanku achkampi manam cuentata hukunqachu dueño es para que nakakuykunku mercadoman chayaron. Señor, hayka kilo cae 30 kilos. Pisaykunku 29 villaña. Falta medio kilo, falta 1 kilo, ricao. Ha pasado, señor, así como cae na niwaranquita, pero kamal mantaja tanto nispatak lluqsimuch que na tenga. Imaynanpitaj menos chayarama chay kijañas kasja unayña chay problema. Atenga nin kay camalero manam ñuqaykuchu chay kuchukuykuq kaniko, sino chay transportistakunam chayta rurachkanku. Hinatinmi ñuqayku a costo de 6 soles por ganado o menos de 10 céntimos por kilo, a costo de eso ñuqayku implementaykusaqku. Así que primero chay ukunninkunataqa sichum kistiyuq kanki natinqa manam entregasaqkuchu. Kay cobrasqaykuwanqa ñuqayku implementaykusaqku servicio de transporte. Iman chay kilo yaykuq hasta chay aycha rantikuq kama rinqa imam kaq empaquetasqa camalero entreganqa. Sichu paykuna acompañanqa normal acompañan cobrakuqllaña rikaw. Entonces manaña chay kilunkuna minusyanqallachu. Anchaypaqmi kay increment naspi ñuqayku mas tariki kaypi kay atención tariki ñuqayku ruraykusaqku nin. Pero kaymanta imanintaq camalerokuna kaman chay atendejme piñallaña. Manam sumaqtachu atende con chaypi warmi atendejme haqchaqcharikos kayna waqna nin. Incluso hay maltratos nin kay camalerota. Y chaymanta imanintaq kay camalero sí kanma, pero chay aychayuqkuna wakiqa llumpay rikurikuron. Paykunas nakaylla nakarachikon. Hinas pariki afiadito, pues no, afiadito como cualquier bodeguita, vecinita o caserita fiachaykuaya kamal tari. Señor camalero de que nakaron ka aychat entregayku natin. Ya, kutimus paña pagasayki manam hulji kanchu kaypim kachkan capital. Kaita aparusaq aychayuqman hinaspaña kutimuspa pagasayki nispas pasakun hinaspas mana paganchu. Chay vivo carnicerokuna. Hinatin yapa apan aychata hinatinqa bueno kunan pagasayki ruaramuyraq nispa niykurun. Ruaramun entregaykun. Hinatinqa riki chaypipas kaqlla apakun. Hinaspas debikuron mana paganchu wawqillaykuna pallaykuna. O sea, gratis riki llamkachikun, es una empresa privada charanishkanchik, gratis llamkachikun wawqillaykuna pallaykuna. Ari kanmi chayna, ari ñuqatapas haykataña pasawan vivukunaqa wawqillaykuna pallaykuna chaymantaña pagasayki pagarin minchaña nispa fiaw chaya manam kanchu qullqiranti ratumaña kutimuptikiña nispakuna kutinki natiqa ni pagakunkuñachu prácticamente qunqakurunkuña. Manam kay semana karonchu pajarinña minchaña chay punchaw rinki natiqa chayna ishkas a veces manaña qunqarunkiñas yuyaykachinña natiqa pagaraykiñam niykurunkiña. Entonces chaynas pasakun riku wawqillaykuna. A mí también me ha pasado esos casos. Hace poco nomás wawqillaykuna pallaykuna tengo también mis debidores. Chay negocio pek chayna wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaynas hinatinsi chaypi atendeq riki nin
señor, primero paga y mana chayqa manam nakapusaykichu nispa. Ya tiene que, mana nakapuankichu kayna wagna, discusión, problema, pues, y na tenga chaype fuerte tukuykuspayki ñarika, claro, discusión kana, rika, chaype atender seguramente kachka jugarme, nanaysi me mana paga y munajkunata jare que jachar jarimpa, rika. Y chayta nichka rikari, jachay kariwan kayno, pero nichkan chay mantaga, mana debe cojonata, mejor dicho, debe cojonawan me chay problema ja. Nispa rikao. Imaynama pagasay kim nispa yarikao nakarachikun nas pasakun nas pajari que piña koiningwaña, rabia koiningwaña, denunciawaña, abuso taroa con kainawakna nispa kunan imatan chay aycha rantiko kunan niskan kichakuchun kamal municipal nispaña. Tenga pita chay kamal municipal administraron chay aychanakuna paykuna munan chay kamal municipal kicharukuptin kikin kunaka kunankupaj. Hinaspa kikin kunaka kuspaja imaynatataq chay ukunninkunata, yawarninkunata, chay chuspik chay asnaqkunata imaynatataq ruranqaku chay mantenimientuta. Pitaq ruranqa porque paykunaq nakaylla nakaron nas hachayataña rikao dejaykunqaku. Hukningamunqa nakaronqa chay cada uno nakakunqaku natenqa chaymi karqa chay puntata problema rikuwa uqllaykuna pallaykuna. Chaymi que chay kamal municipalta wichharuspanku kay kamal privado taña mejor kicharunku riki chay kamal privado pega mana kachkanchu chay problema de higiene ni chay salubridad o contaminación chaykuna mana kachkan porque chay parte mana uyarikunchu kaypej kachkan principalmente problema de atención y tarifario rikao chaykuna kachkan chayna kay asunto awqillaykuna pallaykuna kaypej mana ni empresario man sayapakunchikcho nitaq kaypiqa ni chay aycharantikukunam sayapakunchikcho nitaq kay empresario es empresa privada pues subirachin minaten ima pasa con niswanchik kay kamal municipal perfecto kichayta kichakunmanchik pitaq chayman paganqa en municipio paganqa pero chayna chay vivokunaqa nakakuruspanku mana sumaqtachu chay residuos ninku chaykunata mana atendinqaku pimantaq tumpaykunqaku municipio mana mantenimiento ancho hachallaña kamal kayna wakna denunciakuna kanqa etcétera etcétera o sea puntatas chaynata ruraqku y chayman kutikuyta munanku chaynapim kay aycha problema kachkan kay Huamanga llaqtapi wawqillaykuna panchallaykuna chaynaqa aychamanta ayunana kanja solamente pollullatañ piscawllatañ mikuna kanja riki mientras chay asunto solucionan kunankama arika empresario ni ñuqayku qallenta atendichkaniko imam kaqta aychayuqkuna problemas kachkan chay transporte problemas kachkan ukunninta chay pedasuchata chay kistekuna hawakuchkan rikaw chay hawakuq chaytam kuchuykuspa entreganaykuta munan manam chaytaqa entregaymankuchu eso es ya decomisado chaypaq sutin decomisado manam chayqa hapikuykuychu kitakuruychu rikaw chayna kachkan kay problema uqllaykuna pallaykuna aychamanta kay Huamanga llaqtapi ripukullani pasakullani Tukuykuña Rimarininchi Informativo Regional Uyariway sapapunchaw kay orata kay wayra wasintakama llatana kaq kamachikuynintakama kaypi merimasun tukuyrikchaq willakuykunata llaqtanchikpata Perú suyunchikpata hinaspa huklawkunamantapas imam kaqta mana pantachinakuspa chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpa Tarcisio Quispe willarimusunkichik chaynaqa hayakamuy willakamuway utaq asuykamuy rimarinata